penampakan dari belakang. Yang sapi dorok, pokoknya semok. Dan itu pemiliknya, bos kecil, sing duwe kae. Lho kuwi lho. Anak sing duwe. Oh, pedete karo bose cilik e, gede pedete. Oh, malah lonjak-lonjak meneh nang jero kandang ngono. Penampilan dari segi samping di luar kandang. Pokoknya yang gede. Oh, bose cilik dari belakang. Agak kurus. Pokong trepes. Biasa kebanyakan sapi.